Buenas tardes, profesora. Prosigo con el ejercicio número 2, donde usted me da una tabla de frecuencia, pero me pide que redacte un enunciado. Yo lo redacté como usted lo podrá ver en el PDF, lo podrá leer y asimismo utilicé mi cédula. En este caso, usted me pide que sustituya las letras por los números de mi cédula. Lo hice, rellené la tabla de frecuencia y prosigo con el desarrollo del ejercicio. ¿Cómo comienzo? Comienzo por el rango. ¿Cómo obtengo el rango? El rango lo obtengo consiguiendo el dato mayor menos el dato menor. Aplico la fórmula, sustituyo los datos y me da un total de 70. Ahora, ¿cómo consigo el número de clases? Esta lo consigo por medio de la regla de Sturges. La regla de Sturges se da por 1 más 3,32 logaritmo 52. Esto me da un total de 6,69 redondeado a 7. ¿Por qué logaritmo 52? Porque 52 es el número de datos que tiene la tabla. Ahora, ¿cómo consigo la amplitud? La amplitud la consigo con el rango, lo divido entre el número de las clases. Sustituyo los valores y me da un total de 10. Ahora, prosigo, empiezo a elaborar otra tabla donde coloco un número de carros por día. ¿Cómo lo busco? Busco el dato menor y luego le sumo la amplitud y le resto 1. En este caso, la amplitud es 10 y el dato menor es 19. Serían 29 y le resto 1, son 28, y asimismo prosigo con los demás. Ahora, ¿cómo consigo la marca de clase? La marca de clase la consigo sumando el dato menor más el dato superior que tiene el número de carros al día. Y esto lo divido entre 2. Asimismo, prosigo y voy con la frecuencia absoluta. ¿Cómo saco la frecuencia absoluta? Me voy a la tabla y busco cuántos números se repiten entre el dato menor y el dato mayor que tengo en el número de carros al día. Voy, veo la tabla y en este caso solamente en el primer caso se repite uno solo, que es el número 22. Y está el 19 y el 28, que en este caso sería 3. Y asimismo sigo rellenando los demás datos para luego conseguir la frecuencia relativa. La frecuencia relativa la consigo con la sumatoria de la frecuencia absoluta. Ahora, para obtener la siguiente frecuencia es que tengo que dividir la frecuencia absoluta entre el número de datos. El número de datos es 52, donde el primer caso me da 0,05. Y esto me da un total de 1 al hacer cada uno de los datos. Luego tengo que sacar el porcentaje. ¿Cómo saco el porcentaje? El porcentaje lo saco multiplicando la frecuencia por el por 100 y luego lo sumo para que me dé un total de 100%. Ahora, como usted va a ver en el PDF, va a conseguir un gráfico de barra. Ese gráfico de barra está constituido por la marca de clase y la frecuencia. Aquí coloqué una serie de datos y una serie de números. Ahí usted va a encontrar cuál es el dato mayor que corresponde a la tabla. Asimismo, ahora voy con el tema 4, donde consigo la primera fórmula, la marca de clase por la frecuencia. Busco la marca de clases en lo anterior y lo multiplico por la primera frecuencia. Asimismo, saco con cada uno de ellos y saco un total. Ahora, me voy a la parte número 2, donde me pide la marca de clase elevado a la 2. Lo hago y me da un total para cada uno. Luego me pide la marca de clases al cuadrado por la frecuencia. Lo aplico y me da un total para ellos dos. Ahora me pide calcular la media. ¿Cómo calculo la media? La media la calculo por medio de la sumatoria de la marca de clases por la frecuencia entre el número de datos. Sustituyo los datos, esto me da 2994,5 entre 52, para un total de 57,6 que corresponde a la media. Ahora, debo sacar la desviación. ¿Cómo saco la desviación?
La desviación la saco por la sumatoria de la frecuencia por la marca de clases elevado al cuadrado menos la media al cuadrado entre el número de datos menos 1. Sustituyo cada uno de los datos, aplico la fórmula, resto y divido y me da un total de 3558,7 para la desviación. Ahora paso al siguiente ítem, que es la varianza. ¿Cómo saco la varianza? Agarro el total de la desviación, le aplico raíz cuadrada y ese es el total de la varianza. En este caso es 59,7. Lo redondeo y me da un total de 60. Entonces podemos decir que se presenta una variación de 60 carros correspondiente a la media. Ahora vamos con el tema 5. La marca y la media. ¿Cómo sacamos la primera fórmula? La marca de clases le restamos la media. Lo hacemos y la mayoría de los datos va a quedar negativo. Le aplicamos a cada uno de ellos y me va a dar un total. Asimismo, agarro la marca de clases menos la media y lo elevo a la 3. Aplico todo y me da un total. Luego, aplico la misma fórmula, pero lo elevo a la 4 y lo multiplico por la frecuencia. Usted misma se dará cuenta en el PDF. Luego, me pide o debo aplicar la moda. ¿Cómo aplico la moda? La moda la aplico por el límite inferior más la frecuencia de la moda menos la frecuencia anterior entre la frecuencia de la moda menos la frecuencia anterior más la frecuencia de la moda menos la frecuencia posterior por la amplitud. Sustituyo cada uno de los valores, sumo el límite inferior más la frecuencia de la moda menos la frecuencia anterior menos la frecuencia de la moda menos la frecuencia anterior más la frecuencia de la moda menos la frecuencia posterior y me da un total de 62,2. Entonces podemos decir que la mayoría de los días surtieron combustible 62 carros. Usted lo podrá ver anotado en la hoja en el PDF. Ahora tengo que sacar el índice de Pearson. ¿Cómo saco el índice de Pearson? Agarro la media menos la moda y lo divido entre la varianza. Sustituyo cada uno de los datos, aplico la fórmula y me da un total de menos 0,07, que es menos que 0. Luego aplico el índice de Fisher, que es la sumatoria de la marca de clases por la media menos por la frecuencia entre el número de datos entre la desviación. Sustituyo cada uno de los datos y aplico la fórmula y me da un total de menos 0,006, menos 0. Seguiría. Sigo a la parte siguiente y decimos que el índice de Pearson es menos 0 ya que tiene una simetría negativa, o sea, la mayoría de los datos están por debajo de la media. Ahora, saco el índice de Pearson y el índice de Fisher, pero la parte 2. Aplico las mismas fórmulas para cada uno de ellos y me da un total de 0,01. Esto es mayor que 0. Entonces decimos que el índice de Pearson y de Fisher es mayor que 0, ya que tiene una distribución leptocúrtica de los datos. Es decir, todos están mayor que 0. Ahora vamos con las medidas de tendencia central. Aplico la media, que es 57,6, y ahora tengo que buscar la mediana. La mediana, ¿cómo la saco? Agarro el número de datos y lo divido entre 2. Me da un total de 26. Luego, tengo que aplicar una fórmula de la mediana, que es límite inferior más el número de datos entre 2 menos la frecuencia anterior por la amplitud entre la frecuencia de la mediana. Asimismo, sustituyo la fórmula y me da un total de 60,1. Para luego comenzar a aplicar los cuartiles. ¿Cómo saco el cuartil? Aplico la fórmula correspondiente a él, que es 1 por el número de datos entre 4. La aplico y me da un total de 13. Asimismo, tengo que aplicar la fórmula del cuartil, que es límite inferior más el cuartil 1 menos la frecuencia anterior por la amplitud menos la frecuencia del cuartil 1. Sustituyo la fórmula y me da un total de 49,8, donde decimos que el 25% de los datos son de 49,8 carros. Ahora, sigo aplicando
La cuartil 3, aplico la fórmula correspondiente, que es la misma a la anterior, sumo, divido y me da un total de 67,3, que corresponde al 75% de los datos, donde dice de que 67,3 es lo correspondiente al 75%. Ahora voy con los deciles. Para aplicar los deciles, su fórmula es muy parecida. 9 por el número de datos entre 10. Esto sustituyo cada uno de los datos y me da un total de 46,8. Aplico la fórmula del límite inferior, la frecuencia anterior menos el número de datos por la amplitud. Esto me da un total de 78,6. Decimos que el 90% de los datos son 78,6 de Carlos. Ahora, vamos con el pensil 65. Asimismo, aplico la misma fórmula, que es la misma, lo divido entre 100 y me da un total de 33,8, para que el pensil 65 me quede en 64,4, porque aplico la fórmula del límite inferior por la frecuencia anterior por 10. Ahora, esto nos dice que el 65% de los datos corresponde al 64,4 de Carlos.